shvngkà tashìnøng we vpè mè vnvm chvngmaq shvngbe kaq svng pamrá dèni tashì núnvm gvray dvbùshv̀ng mòngkà Luka dvbùshv̀ng mòngkà 9 tut 37 ciq kèní 45 ciq høq tashìlv́m wàí. Wemèpvngni angmaq nø shvgùng kèní shúngshì daqì dvgvp vsvng luksuq tiqmvdòí Yesu svng vhǿm vtnà vsvng luksukrì taqkèní tiq gǿ vkiq nø shvrapèá ngàcè lòngzàpè svng èyv́ng ngà ngà wang røtshìnge. Èyv́ng èyv̀ngò cv́ngí tìmké vtnò dvgvp angcè wa vkiq lúng nø tørbùp shølshu wa høq ang svng rùkéò nø gvzà dvsha mvhøt dvzá rò dvzá rò dá ngí wa lúshì vpmì. Ngàí nà choqcv́nrì kaq svng cv́ng lúng ngàlv́m røtnò nøng gø angmaqí lúng mvdv́ngò a lòe. Yesu vtàngò nø kv́mnøt mèvlnøng nø shvngarshìnøng we mvrìngcè rìé. Ngà nø kadvgvp høq namaq nvng vl nø tǿna èni ma nvcè pè yayv́ng èshøl vtnò a lòe. Lvngà shvré pè shøl vtnà lvngí gøni cv́ngí ang svng tìmké vtnà nø rùkéòe. Iwe Yesuí mvmv́ng cv́ng kaq ngvn dv́ng lvngà shvré pè dvbvn bǿàò nø angpè svng tvleòe. Wekvt angmaq shvngbe nø vhvng vtvng gvray jórnònggùn svng dá dv̀ng wàe. Yesuí wà bǿà we bv̀nlì svng vsvngrì dvdáshì dvgvp angí ang choqcv́nrì svng ngàí shø̀nò kà yayv́ng yalòng namaq vnà taq shvlá dv̀ng wa ètánøng vsvng angcè pè nø vsvng or taq shvtlv́m tvle bǿòe a lòe. Iwe yalòng nø angmaq kèní vmáshaq í rvtnø mvcíng mvrá lò angmaqí mvcíngò nìgø rá wekà lvjø̄m nø røt mvkvmò. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.